Mae ymchwil o safon rhyngwladol yn rhan o DNA y Brifysgol. Dyna beth yw gweledigaeth y Brifysgol, dyna beth sydd yn denu myfyrwyr yma, ac yn fwy na dim, wrth gwrs, dyna beth sydd yn rhan anatod o'r academyddwyr fel cymuned. Wrth i ni feddwl am ymchwil, mae rhaid hefyd ymwneud â'r problemau sydd yn y byd. Y sialensau mowr, sialensau fel sicrhau bod dŵr glân ar gael, sialens fel tlodi, ac mae'r Brifysgol yma wedi gwneud gwaniaeth yn y cyd-destun y sialensau mowr yn y byd. Mae'n gwaith ni yn ymherianeg, yn gwaith sydd yn adnabyddus i bawb trwy'r byd. Fan hyn yn Abertawe, ni wedi gwneud gwaith, enghraifft, gwaith computational mathematics wedi cael ei sefydlu yma yn Abertawe. Blwyddyn diwetha, oedd yn tîm o ffisigwyr yma wedi ymwneud â mesur antimatter. I ni fan hyn yn gwneud gwaith arloesol. Ond fel rhan o hybu economi Cymru, economi y Deyrnas Unedig, mae ymchwil o safon rhyngwladol yn hynod o bwysig. A dyna ble ni fan hyn yn Abertawe yn gweithio gyda diwydiant dwys, ac hefyd i ni'n gwneud gwahanol partneriaethau trwy'r byd i gyd. Prifysgolion fel Xinhua yn China, prifysgolion ym Brazil, prifysgolion yn Affrica. Mae'r byd wirioneddol yn fach, a mae'r byd moyn cydweithio gyda ni fan hyn yma yn Abertawe mewn gwahanol meysydd. Ond wrth i ni edrych ar Gymru, mae rhaid i ni sicrhau bod Cymru yn gystadleuol yn y byd. Ac mae ymchwil o'r safle rhyngwladol sydd yn mynd i sicrhau bod hyn yn mynd i ddigwydd. A mae cynhadaeth y Brifysgol yma yn Abertawe yn rhan mor bwysig, nid jyst am dyfodol Abertawe fel Prifysgol, ond hefyd i Gymru fel gwlad.